Hann heitir Sigursveinn og vinnur í banka. Hann með 100.000 krónur á mánuði. Af því fara 20.000 krónur beint í skatta, 80.000 útborgað. Hann leigir íbúð í Breiðholti, 35.000 krónur þar. Þá á hann 45.000 krónur eftir af mánaðalönunum. Hann borgar með einu barni 10.000 krónur á mánuði, þá á hann 35.000 krónur eftir. Hann þarf að borga rafmagn, hita og síma sem að jafnaði 5.000 krónur á mánuði, þá eru 30.000 krónur eftir. Hann þarf að borða og eyðir 25.000 krónum á mánuði í næringu, þá á hann 5.000 krónur eftir fyrir sjálfan sig. Ekkert af þessu frádráttarbært frá skatti, hann getur ekki leift sér neitt munað. Hann hefur ekki einu sinni efni á að eiga sjónvarp. Afnotagjöldin, 1600 krónur á mánuði, eru honum um megn. Hvað þá að kaupa sjónvarpstæki? Hann einskisvirtur, það hæðst að honum og hann svívirtur. Hann fékk kauphækkun í síðustu kjarasamningum, 1500 krónur á mánuði. Samt hefur hann engu meira umleikis því hann tekur strætó í vinnun á hverjum degi og 1500 kallinn hans fer beint í fargjaldahækkun SVFR. Strætó fram og til baka kostar hann 250 krónur á dag eða þessar 5000 krónur á mánuði sem hann á eftir af laununum sínum. Hann lifir í fátækt og örbirð og hann ekki einn. Fjöldi Íslendinga í þessum sömu sporum. Áhyggjurnar af morgundeginum eru að sliga þá. Sigursveinn hefur ekki efni á því að verða veikur og býður til Guðs á hverju kvöldi að hann kviðslitni ekki því þjónustugjaldið fyrir aðgerðinni 8.500 krónur. Hann yrði að liggja emjandi af kvölum í göturæsinu fyrir hönd og mannafótum. Líf hans hreint víti. Getur þú hjálpað Sigursveinn? Ert þú aflögu fær? Getur þú látið fé af hendi rakna til landsöfnunarinnar leggjum launþegum lið? Þitt framlag skiptir máli. Og við viljum þakka þeim fjölmörgu fyrirtækjum sem að gefið hafi landsöfnunina, styrkjum launafólki í landinu og það var einhver að hringja, Sigurður, hver var þetta? Já, saminæðir verktakar hringdu og gáðu 2500 krónur. Og við skulum gefa þeim gott glapp! Og einhverju fleiri hafa nú verið að gefa? Já, vinnuveitendasambandið gaf 1500 krónur, Eimskipafélag Íslands gaf 1000 krónur og flugleiðir í samráði við ferðamálaráð Færeyja gáfu ferð fyrir 2 til Færeyja, aðra leið. Ó, við skulum gera þeim gott það!